Bienvenidos carmaníacos, yo soy Luis de Mendieta. Hoy estoy en Mitsubishi L200, esta gran pickup diesel que tiene la marca y que no muchos conocen. Tiene buenos atributos y sobre todo una capacidad off-road muy interesante. Vamos a conocerla, a ver ustedes qué opinan. Hoy tenemos Mitsubishi L200, este pickup que en esta versión tope de gama, turbo diésel, nos ofrece un frente, este frente que la marca ha hecho ya como parte de su nueva firma de diseño y que la verdad es que se ve muy bien. A mí me gusta muchísimo, creo que le da otro aire, es muy diferenciado del resto, muy atrevido podríamos decir, sí, quizás agresivo hasta cierto punto, sí, pero creo que pues es lo que estamos esperando. O sea, queremos coches diferentes, queremos diseños atrevidos, arriesgados, salir del molde, y para esto pues creo que Mitsubishi lo está haciendo muy bien. Me gustan las luces diurnas que hacen juego con como esa extensión de la parrilla hacia las calaveras, la parte baja con las direccionales y las otras calaveras, con unos detalles en cromo y en color plateado como aluminio que le dan muy buena vista, junto con los espejos laterales en el mismo color. Entonces creo que estos son de las cuestiones que nos pueden gustar de Mitsubishi, y en el caso de L200 tenemos absolutamente toda esta firma de diseño que ya es una constante dentro de la marca. Vemos unos rines mucho más agresivos, un estribo, tenemos incluso un accesorio en la parte de la batea. La verdad es que creo que L200 es uno de estos productos que debemos de conocer y probar para saber que puede ser una muy buena opción por cuestiones de tracción, por cuestiones de carga, por cuestiones incluso de capacidad de arrastre. Es una gran camioneta. Me encantan las luces traseras en esta forma, como un 7 invertido, como si fueran unas P's volteadas del lado izquierdo y del lado derecho, pues sí, la forma de P. Me gusta que seguimos teniendo cromo para embellecer un poquito lo que es la tapa de la caja, y la verdad es que todo este sentir le da mucho más efecto a un pickup multipropósito, que quiere decir pues que te puedes ir off-road, que puedes ir con la familia o con los amigos y que puedes trabajar. Entonces creo que cumple estas tres facetas que son las más importantes hoy en día para un pickup, y lo logra muy bien, además de que la motorización diésel nos da un extra. Entonces, bien, tenemos absolutamente todo lo que podemos pedir en este pickup, que definitivamente este azul le hace ver muy bien. Creo que le hace mucho juego a lo que es el diseño, a las luces, al cromo, y con esto vemos un producto mucho más atractivo de lo que realmente es, porque no deja de ser una camioneta pensada para trabajo que ha ido evolucionando y que conforme pasan los años va mejorando en muchos aspectos, como lo decía hace rato, estas tres premisas que son muy importantes. Entonces, ya que hablábamos de que es un turbodiesel, pues sí, es un 2.4 litros, 4 cilindros, por supuesto es turbo, es este motor que nos entrega 178 caballos de fuerza a las 3.500 revoluciones y 317 libras-pie a las 2.500. Aquí es todo el chiste de este pickup. 317 libras de torque con una tracción 4x4 y una transmisión automática de 6 velocidades que logran darnos un rendimiento en ciudad de 11.2 kilómetros por litro, como fue mi caso en Ciudad de México, y la marca ofrece que en un consumo mixto te da hasta 15.2 kilómetros por litro. Entonces creo que es un buen consumo, es un motor bastante bueno, se mueve bien, y el torque hace la diferencia en cuanto se refiere a jalar y a cargar cosas en su batea. Entonces creo que ahí está la diferencia que podemos entender. Es una camioneta bastante buena para el uso rudo que podríamos tener. En el caso de la batea tenemos por supuesto un bedliner cubierto, 920 kilogramos de peso podemos llevar y 2.300 para jalar o arrastrar, como le llaman. Entonces creo que es un muy buen número para un pickup mediano, que estamos hablando que nos va a dar un buen rendimiento por el tema diésel, que tenemos el espacio perfecto en los interiores para nuestra familia o para los amigos o para lo que tengas que llevar, incluso a tus compañeros de trabajo. En la parte trasera quizás una de las cosas que pudiéramos extrañar es una salida de aire acondicionado, pero tenemos una salida para conexión aquí en la parte central
que nos ayuda a poder tener, bueno, pues por lo menos una conexión de USB ahí disponible para si tienes familia y quieres cargar un iPad o les llevas puesto el iPad a los niños, etcétera, etcétera. Bueno, se puede. Entonces, creo que está bien. Es una camioneta simple, no ostenta un gran quemacocos ni un techo panorámico, pero creo que funciona bien. Ahora, el volante de muy buena sujeción con controles, tenemos una pantalla al centro, la transmisión automática ya les habíamos platicado, tenemos sensores de estacionamiento, tenemos cierta seguridad que creo que hacen de este un paquete bastante interesante para quien está buscando en este segmento una camioneta sin querer hacer un gasto tan excesivo de lo que pudiera ser otro tipo de pickups, porque recordemos que en este mundo de pickups tenemos de todo, lujosas, más capaces y demás. Ahora tenemos un clúster digital al centro y la ventaja de esto es que tenemos un control de tracción para poder modificar y poderla llevar al lodo y poder jugar, y si entonces llevas tu motocross, vas a jugar y puedes hacer todo. Entonces, por 666,000 pesos creo que es una gran opción dentro del mercado de pickups y que la verdad se ve bastante bien. Muchos de nosotros conocemos, recordamos o sabemos de Mitsubishi y su relación con Dakar, su relación con el Campeonato Mundial de Rallys y esta herencia de cuestiones off-road que deja todo este tema de desarrollo, pues para las marcas en general, pues saben siempre que Motorsport deja mucho y permea mucho en la industria gracias a los avances y tecnologías que se utilizan ahí, pues del diario, ¿no? Entonces, L200 tiene cierto aire de estas, pues, evoluciones en cuestión de off-road. Es maravillosa, es una camioneta súper capaz, es una camioneta que en verdad, bueno, un pick-up que en verdad entrega lo que se pide para una camioneta que se puede meter en lodo, en arena, en tierra, en agua, en donde quieras, y es una camioneta que va a salir airosa. Para ciudad es buena, creo que nos haría falta una versión con un trim mucho superior para los que buscan algo más y que no solo sea un vehículo de trabajo. ¿A qué me refiero con esto? Quizás unos asientos en piel, la pantalla tiene que crecer, tiene que mejorar. Yo sé que estamos en un abismo entre cambio de generaciones, que cambió con un facelift del exterior y que se ve maravilloso. A mí me encanta cómo se ve el exterior, le da una personalidad distinta, y Mitsubishi es una de esas marcas que ha tenido este diseño raro de hacer las fascias y esto muy como fuertes en tema de diseño, muy llamativas, muy como, no toscas, pero sí que se vean como más de lo que es, por decirlo de alguna manera, y lo hacen bien. La verdad es que a mí me gusta mucho eso, las luces traseras, el cómo termina como si fueran 7 invertidos, eso me gusta muchísimo. Y la capacidad, por supuesto, de un motor diésel, en cuanto a torque, en cuanto a ahorro de combustible se refiere, me parece una de las pequeñas cosas que hacen la diferencia para que esta camioneta sea, o este pick-up, sea uno de los que puedas elegir si es que estás buscando en este segmento, que además este segmento, dicho sea de paso, es un segmento muy competido, es un segmento muy específico, y la gente que realmente compra un pick-up creo que son de los que más conocedores son del producto, porque realmente también están buscando algo para trabajo, algo para la familia, que tenga esta dualidad y que no simplemente sea un coche bonito, sino necesita cubrir muchas más cuestiones que solo tener bolsas de aire, una pantalla, conectividad, Apple CarPlay y demás. Entonces, juntando todo esto, creo que el paquete del L200 es muy atractivo, es una camioneta muy capaz y que sin lugar a dudas, para lo que la compren y la utilicen, es uno de los mejores productos que vamos a poder tener o ver en el mercado en este segmento. Porque recuerden que en el caso de pickups, pues tenemos pickups ya de muchos tamaños, de muchas capacidades, tanto de carga como arrastre. Entonces en este segmento creo que está muy bien el E200. Creo que sí le hace falta este refresh interior. Si va a venir cambio de generación, bueno, vendrá y le hará muy bien, pero con lo que tiene es suficiente para llamar la atención, suficiente para cumplir y suficiente para ofrecer algo bastante llamativo y atractivo para el cliente final, sea quien sea un ingeniero, un arquitecto, alguien que tiene un rancho, alguien que se dedica a veterinaria, lo que quieran. En verdad creo que tiene esa dualidad y esa es parte de la magia que tiene L200. Fuera de, pues, esta historia que les decía de Motorsport, del Dakar, de la cuestión off-road, que pues por ejemplo, si lo utilizas por que sea un tema de recreación y vas a llevar tus bicis o vas a llevar tu moto, pues vas a llegar a donde no muchos puedan llegar sin ningún problema y vas a salir airoso y vas a disfrutar de esta cuestión o este tipo de vida que tú tengas. Entonces bien, me gusta, bien hecho por Mitsubishi de seguir teniendo este tipo de producto en su oferta en catálogo, y la verdad es que creo que pues
Es una de estas joyitas que tenemos en el segmento y que no muchos conocen y que valdría la pena que la vayan a ver. Yo soy Luis de Mendieta, si aún no se suscriben, ya saben, suscríbanse, denle click a la campanita para que les lleguen las notificaciones y nos estamos viendo en el próximo video. Gracias por todo.